Bürsta. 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 Fingur. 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 Hægur. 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 Frændi. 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 Höfðingja. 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 Bítu. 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 Illa. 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 Þyrstur. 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 Hreint. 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 Pils. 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 Bursta. Bursta. Fingur. Fingur. Hægur. Hægur. Frændi. Frændi. Höfðingja. Höfðingja. Bítu. Bítu. Illa. Illa. Þyrstur. Þyrstur. Hreint. Hreint. Pils. Pils. Vinna. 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 Brut. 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 Kvar. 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 Setja. Setja. Setja.
Setja. Hrópa. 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 Byrja. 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 Mjög. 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 Ein. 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 Leva. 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 Nota. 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 Vinna. Vinna. Brut. Brut. Hvar. Hvar. Setja. Setja. Hrópa. Hrópa. Byrja. Byrja. Mjög. Mjög. Ein. Ein. Leva. Leva. Njóta. Njóta. Skæri. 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 Kanina. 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 Para. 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 Finst. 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 Nef. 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 Svangur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Stígvél. Stígvél.
Stígvél. Stígvél. Fjólublátt. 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 Stöðva. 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 Skæri. Skæri. Kanína. Kanína. Para. Para. Finnst. Finnst. Nef. Nef. Svangur. Svangur. Horfa á. Horfa á. Stígvél. Stígvél. Fjólublátt. Fjólublátt. Stöðva. Stöðva. Sjóða. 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 Segðu. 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 Ljótt. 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 Andlit. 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 Fótur. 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 Matur. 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 Au. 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 Snákur. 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 Kartöflu. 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 Mjólk. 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 Sjóða. Sjóða. Segðu. Segðu. Ljótt.
Ljótt. Andlit. Andlit. Fótur. Fótur. Matur. Matur. Á. Á. Snákur. Snákur. Kartöflu. Kartöflu. Mjólk. Mjólk. Niður. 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 Læra. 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 Grár. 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 Trepa. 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 Titnar. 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 Gráta. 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 Blæs. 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 Mús. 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 Fótbolta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Niður. Niður. Læra. Læra. Grár. Grár. Drepa. Drepa. Dyrnar. Dyrnar. Gráta. Gráta. Blæs. Blæs. Mús. Mús. Fótbolta. Fótbolta. Fara framhjá. Fara framhjá.
Buxur. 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 Refur. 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 Dóttir. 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 Klæðast. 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 Dýragarðinum. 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 Hvenar. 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 Hestur. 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 Fyrirgefðu. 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 Samloka. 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 Teikna. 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 Buxur. Buxur. Refur. Refur. Dóttir. Dóttir. Klæðast. Klæðast. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hvenar. Hvenar. Hestur. Hestur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Samloka. Samloka. Teikna. Teikna. Morgunmat. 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 Hittast. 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 Blautur. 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 Taska. Taska. Taska.
Taska. Læknir. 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 Svín. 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 Fíl. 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 Skrifborð. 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 Stóraðir. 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 Snúa. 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 Morgunmat. Morgunmat. Hittast. Hittast. Blautur. Blautur. Taska. Taska. Læknir. Læknir. Svín. Svín. Fíl. Fíl. Skrifborð. Skrifborð. Stóraðir. Stóraðir. Snúa. Snúa. Blása. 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 Lögreglumaður. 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 Munni. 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 Jakka. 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 Svaraðu. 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 Armur. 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 Hlátur. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Hundur. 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 Grípa. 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 Blása. Blása. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Munni. Munni. Jakka. Jakka. Svaraðu. Svaraðu. Armur. Armur. Hlátur. Hlátur. Kenna. Kenna. Hundur. Hundur. Grípa. Grípa. Veikur. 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 Hjálp. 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 Sett. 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 Selja. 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 Benda. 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 Fjölskylda. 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 Eldhús. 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 Loki. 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 Era. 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 Sova. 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 Veikur. Veikur. Hjálp. Hjálp. Sett.
Sett. Selja. Selja. Benda. Benda. Fjölskylda. Fjölskylda. Eldhús. Eldhús. Loki. Loki. Era. Era. Sova. Sova. Borða. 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 Ömmu. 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 Halda. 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 Loka. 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 Fljótur. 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 Gera. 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 Stutt. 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 Senta. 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 Högva. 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 Ita. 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 Borda. Borda. Ömmu. Ömmu. Halda. Halda. Loka. Loka. Fljótur. Fljótur. Gera. Gera. Stutt. Stutt. Senda. Senda. Högva. Högva. Íta. Íta.
Reiðhjól. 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 Tannlæknir. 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 Slæmt. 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 Öxl. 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 Thans. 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 Hádegismatur. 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 Brauð. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Ungur. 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 Falleg. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Tannlæknir. Tannlæknir. Slæmt. Slæmt. Öxl. Öxl. Þans. Þans. Hádegismatur. Hádegismatur. Brauð. Brauð. Í kring. Í kring. Ungur. Ungur. Falleg. Falleg. Falla. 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 Draga. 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 Sykur. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Yfir. Örugt. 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 Bjóða. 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 Fiskur. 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 Blár. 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 Kennslustofunni. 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 Svínakjöt. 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 Falla. Falla. Draga. Draga. Sykur. Sykur. Yfir. Yfir. Örugt. Örugt. Bjóða. Bjóða. Fiskur. Fiskur. Blár. Blár. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Svínakjöt. Svínakjöt. Lexia. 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 Skilja. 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 Lim. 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 Skera. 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 Hattur. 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 Binda. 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 Nota. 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 Leika. Leika.
Leika. Leika. Vaksa. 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 Klientur. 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 Leksia. Leksia. Skilja. Skilja. Lím. Lím. Skera. Skera. Hattur. Hattur. Pinta. Pinta. Nota. Nota. Leika. Leika. Vaksa. Vaksa. Klientur. Klientur. Hava. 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 Þykkt. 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 Klukka. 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 Lána. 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 Lágt. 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 Frábært. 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 Þunnt. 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 Athuga. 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 Hæð. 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 Áhyggjur. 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 Hafa. Hafa. Þykkt. Þykkt. Klukka.
Klukka. Lána. Lána. Látt. Látt. Frábært. Frábært. Þunnt. Þunnt. Athuga. Athuga. Hæð. Hæð. Áhyggjur. Áhyggjur. Spyrja. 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 Gott. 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 Krít. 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 Pennaveski. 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 Synda. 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 Stól. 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 Hlusta. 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 Telja. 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 Minnisbók. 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 Draumur. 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 Spyrja. Spyrja. Gott. Gott. Krít. Krít. Pennaveski. Pennaveski. Synda. Synda. Stól. Stól. Hlusta. Hlusta. Telja. Telja. Minnisbók. Minnisbók. Draumur. Draumur.
Glóm. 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 Móðir. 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 Drykkur. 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 Hringur. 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 Maga. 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 Tvöl. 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 Nammi. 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 Nautakjöt. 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 Vatn. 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 Deyja. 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 Glóm. Glóm. Móðir. Móðir. Drykkur. Drykkur. Hringur. Hringur. Maga. Maga. Tvöl. Tvöl. Nammi. Nammi. Nautakjöt. Nautakjöt. Vatn. Vatn. Deyja. Deyja. Kýr. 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 Teningar. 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 Breyting. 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 Plak. Plak. Plak.
Plak. Brjósti. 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 Steikja. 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 Hlaupa. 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 Tilstaðar. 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 Gott. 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 Bros. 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 Kýr. Kýr. Teningar. Teningar. Breyting. Breyting. Plak. Plak. Brjósti. Brjósti. Steikja. Steikja. Hlaupa. Hlaupa. Tilstaðar. Tilstaðar. Gott. Gott. Bros. Bros. Skirtu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Faðir. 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 Lof. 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 Tígristýr. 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 Aftur. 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 Önd. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Fátækur. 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 Með. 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 Skyrtu. Skyrtu. Á bak við. Á bak við. Faðir. Faðir. Lof. Lof. Tígristýr. Tígristýr. Aftur. Aftur. Önd. Önd. Þörf. Þörf. Fátækur. Fátækur. Með. Með. Strokleður. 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 Heimsækja. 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 Köttur. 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 Reyna. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Hvíld. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Takk. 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 Skrifa. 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 Koma. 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 Strokleður. Strokleður. Heimsækja. Heimsækja. Köttur.
Köttur. Reyna. Reyna. Eins og. Eins og. Hvíld. Hvíld. Aftur á bak. Aftur á bak. Takk. Takk. Skrifa. Skrifa. Koma. Koma. Gult. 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 Hringja. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Frænka. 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 Bæði. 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 Stemma. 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 Langt. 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 Sína. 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 Höfrungur. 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 Ljón. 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 Gult. Gult. Hringja. Hringja. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Frænka. Frænka. Bæði. Bæði. Stemma. Stemma. Langt. Langt. Sína. Sína. Höfrungur. Höfrungur. Ljón. Ljón.
Litur. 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 Sjá. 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 Nú. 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 Rannsók. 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 Hönd. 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 Von. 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 Lesa. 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 Starf. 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 Auðvelt. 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 Nýja. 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 Litur. Litur. Sjá. Sjá. Nú. Nú. Rannsók. Rannsók. Hönd. Hönd. Von. Von. Lesa. Lesa. Starf. Starf. Auðvelt. Auðvelt. Né. Né. Fiskur. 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 Veður. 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 Tönn. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Tilfinning. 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 Pepar. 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 Hata. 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 Svartur. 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 Eftir. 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 Sokkar. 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 Diskur. Diskur. Veður. Veður. Tönn. Tönn. Rétt. Rétt. Tilfinning. Tilfinning. Pipar. Pipar. Hata. Hata. Svartur. Svartur. Eftir. Eftir. Sokkar. Sokkar. Auga. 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 Vinnur. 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 Segja. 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 Umferð. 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 Kennari. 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 Háls. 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 Taka. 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 Kaupa. Kaupa.
kaupa kaupa standa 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 óhreint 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 auga auga vinnur vinnur segja umferð umferð kennari kennari háls háls taka taka kaupa kaupa standa standa óhreint óhreint kvöldmatur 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 dýrst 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 klára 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 skólaframboð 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 gamall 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 saltur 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 tau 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 ást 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 fylla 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 eldi bardagamaður eldi bardagamaður eldi bardagamaður eldi bardagamaður kvöldmatur kvöldmatur dýrst dýrst klára
Klára. Skólaframboð. Skólaframboð. Gamall. Gamall. Saltur. Saltur. Tá. Tá. Ást. Ást. Fylla. Fylla. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fluga. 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 Hratt. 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 Grætt. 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 Kjúklingur. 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 Kalt. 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 Elda. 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 Dapur. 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 Olboa. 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 Två. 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 Föräldrar. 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 Fluga. Fluga. Hratt. Hratt. Grætt. Grætt. Kjúklingur. Kjúklingur. Kalt. Kalt. Elda. Elda. Dapur. Dapur. Olboa. Olboa. Två. Två. Föräldrar. Föräldrar.
Nýf. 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 Ganga. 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 Hætt. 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 Hamingjusöm. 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 Villt. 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 Ódýr. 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 Hrísgrjón. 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 Velja. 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 Sterkur. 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 Hoppa. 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 Hníf. Hníf. Ganga. Ganga. Hætt. Hætt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Villt. Villt. Ódýr. Ódýr. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Velja. Velja. Sterkur. Sterkur. Hoppa. Hoppa. Föt. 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 Súr. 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 Hár. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Íþróttir. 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 Betur. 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 Þurrt. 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 Nemandi. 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 Fein. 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 Fullur. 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 Föt. Föt. Súr. Súr. Hár. Hár. Fylgja. Fylgja. Íþróttir. Íþróttir. Betur. Betur. Þurrt. Þurrt. Nemandi. Nemandi. Fein. Fein. Fullur. Fullur. Reiður. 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 Sætur. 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 Hugsa. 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 Mála. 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 Finna. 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 Ríkur. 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 Syngja. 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 Lítill. Lítill.
Lítill. Lítill. Gefa. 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 Skýjað. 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 Reiður. Reiður. Sætur. Sætur. Hugsa. Hugsa. Mála. Mála. Finna. Finna. Ríkur. Ríkur. Syngja. Syngja. Lítill. Lítill. Gefa. Gefa. Skýjað. Skýjað. Bók. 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 Grænmeti. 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 Skór. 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 Rautt. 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 Perra. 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 Afsökun. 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 Flytja. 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 Geitur. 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 Froskur. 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 Bók. Bók. Grænmeti. Grænmeti. Skór.
skór rautt rautt beitt beitt bera bera afsökun afsökun flytja flytja geitur geitur froskur froskur